E benvenuti a questo nuovissimo appuntamento nella Terra dei Nuraghes, il programma che in queste settimane vi accompagna nei misteri e nelle bellezze della Settimana Santa tra Castelsardo, Sassari, Alghero. In questa puntata andremo a vedere le cerche del Giovedì Santo a Sassari e quindi seguitemi, venite con me, vi porterò ad esplorare questo bellissimo giorno, questo bellissimo momento di spiritualità e fede. De.